بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Ass-agi, ciṭ n tteḥwisa mačči d asewwi. Ḍefremt-iyi-d ad twalimt. Ha-t-an ciṭ usigna amack-it, hna lexlawi d izegzawen. Ad tessefraḥ ddunit. Ah, ma ca Allah, ma ca Allah. Tizegzewt-agi tekka-d seg ufran i d-iwten. Xir-k ya Rebbi. Atan daki acu ara xedmeɣ, ad d-qelɛeɣ ciṭ n leḥcic, uɣaleɣ-d ar taddart seg wasmi i ruḥeɣ, ad d-uɣaleɣ seg wasmi i leqḍeɣ azemmur. Mi d-uliɣ ar taddart, atan tuɣaleɣ-d ass-agi ad qelɛeɣ ciṭ n leḥcic i tyuzaḍ-iw, tizegzewt axir-k ya Rebbi. Hatah, ad awiɣ ciṭṭaḥ, ad rreɣ, ad merrḥeɣ ciṭṭaḥ, ad waliɣ akk tikan ur ẓriɣ ara timeddukal-nni-inu. Ad tent-waliɣ. Ah, ma d-aliɣ ɣer dagi ḥluɣ. Ulamma ula d ukessar sɛiɣ tibḥirt, mačči ala dagi kan di taddart. Aql-i daki, atan twalamt-iyi-d s tqendurt-agi. Ḥemmleɣ tiqendyar n Leqbayel aṭas, mačči ciṭṭaḥ. Mačči kan d tawraɣt, ah, llant tiyaḍnin, la couleur tiyaḍnin. Twalamt acu telha ddunit? Ah, nḥemd-ak, ncekkeṛ-ik a Sidi Rebbi ɛziz. Rriɣ-tt-id ɣef uɛrur-iw, anafa i tyuzaḍ-iw. Atan daki ad ttḥemmileɣ ciṭṭaḥ, ṭṭfeɣ agelzim, ad ẓẓuɣ ciṭṭaḥ n llubyan, ad d-rnuɣ ciṭṭaḥ n ukbal, axaṭer ẓriɣ ad d-iwet ciṭ ugeffur. Hata. Atan kfiɣ uẓu, atan uɣaleɣ-d ar cclaḍa, ad tt-ciddeɣ bac ad tesɛu ul, ad telhu. Atan tura ḍeggreɣ ciṭ n lqewt i tyuzaḍ-iw, i tesqerqrent-iyi aṭas, ilaq ad d-ṭṭfeɣ yiwet bac ad s-greɣ, ncallah. Atan ṭṭfeɣ-tt-id, atan tesker ẓewẓawa, ad nemmeɣ ɣef tmellalin-nni ad tent-id-neddem, ad ruḥeɣ ad s-greɣ, ncallah ad frurxent, nekk akked zzher-iw. Atan tura greɣ-as timellalin, ad tt-ḍeggreɣ ɣer daxel, ad teskew, ad teskew, ad ǧǧeɣ-tt akk ɣef tlaṣa. Tura ad tt-zliɣ ɣer daxel, ad s-rreɣ aɣummu, ad teqqim 21 yum, ad nẓer acu ad aɣ-d-tmudd, ncallah d ayen yelhan. Atah daki yeɣli-d fell-aneɣ uqebli, wa yeqqar aqebli, wa yeqqar aḍu, ncallah ad d-yawi igefran, ncallah. Ad ḍilleɣ tura ɣer tyaziḍt-nni, 15 yum akka ur s-d-kkiseɣ ara aɣummu, ilaq bac ad tecḥen ɣef tmellalin-nni, ad tt-nwali. Yerna ilaq ad s-nini ɛla xir, xas d lḥayawan, ɛla xir a tayaziḍt, han twalamt-d aqerruy-iw ulac deg-s, maɛlic. Atan lḥal-agi iɣemɣem-d, icba-d Rebbi ad d-asen igefran, ncallah. Akken i kent-id-nniɣ, aḍu-nni, aqebli-nni, muqel acu d-iwwi, xir-k ya Rebbi. Anan tura igefran acu d-iwin, iwin-d adfel, twalamt adrar, acu yecbeḥ, s lakuci tacebḥant, wellah ar nuyes adfel-agi. Ass-agi ad ḍilleɣ ɣer tyaziḍt-nni, ad ẓreɣ acu texdem tyaziḍt-nni. Arǧu kan. Ay axxam-iw, a leɛtab-iw. Ay, ččureɣ aɣerbal d timellalin, atan acu d-ifrurxen, frurxent tlata. Maɛlic, fiha baraka. Tikkelt-nni iɛeddan ifrurx-d yiwen, yusa-d mmi, muqel akka, yenna-k ayi, kemm tesɛiḍ un fils unique, tayaziḍt-im tirew-am-d un fils unique. Nniɣ-as maɛlic a mmi, lxir deg ufus n Rebbi i yella, mačči di tyaziḍt. Ffeɣ-d a tayaziḍt, ah, ffeɣ-d ad tekkseḍ, ah. Ah, tayen. Tura ad d-rnu tlata iqiwaɛen-nni, anga akka tellam akka, ḍilet-d, ah. Ha-t-a. Maɛlic. Maɛlic. Ayen d-ifka Sidi Rebbi yelha, ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ. Ma ca Allah, ma ca Allah, ma ca Allah. Ad ikfu maggu akka, ad rnuɣ ad greɣ. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Atnan igefran i iḥebsen. Atan igenni d azeggaɣ acek-it, qqaren-as leḥmurya n tmeddit. Ay ileɣman ɛebbit. Twalamt-d, nḥemd-ik, necker-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ɣlin-d igefran, tezzegzew tmurt. Ur ilaq ara bnadem ad yayes, tiwwura n ṛṛeḥma ad ldint, a Musaɛd point yessuturen. Fi laman a tibiḥanin.